Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo. All units, this is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga hitabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sabado nights, cool na cool sa akin. Wow! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Salawat mayong gabi, kamusta naman mga palangga ramon tagpalamati, region-wide mga palangga kita sa labilin isa ka oras, 22 minutos karon nga adlaw, Sabado night, pat ini ang numero sa kalendaryo, petsa 20. Sabado naman edisyon sa inyo sa nga para tuntunan sa kalahandan liwat naman naton nga mangin kabuylog. Ang bilog naman nga puwersa sa aton sini nga news team. Aton sini nga Patrol 2. Crosswind Patrol kay na pa nagalambiyong. At pila ka bahin sa Metro Bacolod sa liwat naton nga pagbantay. Amat-amat kapag dalom sang kagabihon. Sana naman nga mga eventualities. From where the action is, ara si Aksyon Jan Diaz nga makaresponder, back to back sa aton nga piloto, Aksyon Nino Bugina. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihiman nga mga balita, update sa COVID-19 sa national kag international monitoring center sa Aksyon Radyo Bacolod. Buylog nato ang puwersa pang Sabado night, Aksyon Dale Salazar.
Updan mo kita sa aton sining nga mga technical partner diri sa Studio A, Master Control sa technical side. Buylog na to ng puwersa ni Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert, Action JM Viking. Dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talog, Siyudad Sangbago, ang puwersa naman ni Broadcast na Engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinalagad, ang Cormana Action Night Patrol Program, Lunes, Tubtob, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Op din ninyo ako sa Rabilin, isa ka oras, 20 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Una nga porsyon sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong sa iyo sa kalawan sang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig ini pabakod sa aton immune system. Nagabulig para nga mangin maayo ang sirkulasyon sang aton dugo. May mga skin problems ka, gum disease, makabulig dako ang Santon Plus Herbal Capsule. Makabulig man ini sa aton nga mga kababaihan. Kung abnormal ang inyo sini nga pamulanon, menstruation, tumar bala kita, adlaw-adlaw, Santon Plus Herbal Capsule, sigurado mangin normal ang imo sini pamulanon. Santon Plus Herbal Capsule, mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Ang ini mga porsyon sa nato sa nga pagpangalagad, ginadurong sa inyo sa kalawan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Maayo man ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea sa may mga asma ba na? Kag may mga diabetic nga balatian. Ini bangod nga mayara ini sang natural treatment ang mangosteen nga mangin normal ang imo sining nga glucose level sa imo sining nga lawas. That's why ginarekomendar sa inyo alagad, inom kita adlaw-adlaw Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Sa inyo sini nga pagpamalaklon, padulong sa grocery store, ayaw gid pagkalimti, lista ha, para hindi ka malipat. Tandaan ang alam, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon, Aksyon Radyo. Kag ini mga bahay sa ato sa nga pagpangalagad, ginadulong man sa inyo sa kalawan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Nagabulig limpyo, nagabulig pabakod, kag nagabalansi sang mga sistema sa aton lawas. Ang sekreto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ba ang sobra nga dapat buhinan nga kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule aprobado ini sang VFAD, a quality product og Doc Hico Alternative and Health Food Center. Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa butika Billiones Drugstore dira sa Hinigaran, Alice Drugstore sa Hinigaran, Tia Joy Pharmacy sa Pontevedra, March Pharmacy sa La Carlota City, kag Ricarsi Pharmacy sa La Carlota City.
More information, ikayong lawas dala sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Pangitaon nyo lang ha, si Doc Crispin Hico. Magtumar sang Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw, ang inyo katimbang sa ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Manaya-naya subong ang lakat sang panahon. Alay kagabi nga ti medyo may pag-ulan-ulan, may pagpulo pangilat, dala ang pagpulo panagoob, pero ni nga gabi do kanami sa lakat sang panahon. Kung makatangla ka mo sa kalangitan, ti napuno ini sang kabituunan. Indikasyon nga daw wala siya plano nga mag-ulan. Ato sini kapulisan nakitaan taman sa dalanon, nagapatigayo na sang pulis sa visibility saturation drive. Uy sa mga amay gali sa Puloy-an na dala na ko da advance Happy Father's Day tomorrow. Sa mga kabataan na ayaw gin magkalipat mag-greet sa ila sini pinalangga nga amay. Takos kag dumdumonyo na kung wala si tatay, way kamo mataho sa sining kalibutan. Pasalamat kamo kay ara si tatay. Sa aton nga mga kabataan, pagbugtaw gid buwasaga ayaw magkalipat ha. I-greet gi si tatay, tay, Happy Father's Day. May paban kiss, the best. Mamuna ng konsuelo nga mahatag nyo kay tatay nyo ang pagtamyaw, ang paghalok, ang paghakus. Because without tatay, why ka mo mabunag sa sining nga kalibutan. Sa tanan-tanan nga mga amay, katulad ko nga nagapamati subong nga gabi, ako nagatamyaw sa inyo, abanse, Happy Father's Day. Sa mga nag-greet sa aton, Happy Father's Day man ha. Kag sa mga amay nga nagamonitor sa aton, Happy Father's Day. Ayos! Sabagay ti everyday is Father's Day. Pero may aragi dyan nga pizza kag bulan nga napartinisir nga espesyal para kay tatay. Say man na kay nanay. May araman nga bulan kag petsa nga ginasaulog naton ang Mother's Day. Okay? Yung mga tatay, sumo may mga plano na sa Domingo, buwas. Hindi ka man kasimba nga upod mong kabataan mo, sawa mo, ti social distancing man mo. At di gamay lang da nga luto-luto ni tatay sa balay da. Kag magkapulo pa nga muyo, gamay da, goods na na. Importante nga mayong lawas lang. Okay? So, kabay pa nga mangin malipayon kita sa pagsaulog buwas adlaw sang mga tatay. Si GM, hindi pa man tatay mo. Manog tatay pa lang. Sing man kay Action John Diaz, manog tatay pa man lang. Conforme ka, Jay? Okay. Di pwede ka conforme kay ihaboy ta ka sa Mindanao. Ano pa? IPM, bawa kapila ko ni Sulsuliton kada gabi. Waay sang gabi, waay simana nga hindi ko makakita sang nagalapta nga basura sa tunga sang dalan. Again, palihog lang sa atong nga IPM. Please naman, sa mga nagakarga bla, i-plaster nyo man kag ikarga nyo man sa gusto ay. Hindi lang kayo pinagusto ka mo kahaboy sa basura sa ibabaw sa salakyan nyo. Nabisa nag-aalawas na kag lumagkalahulog na, kawala lang ka mo. Ari man kung kaysa sa kakarga man mo, nang kusabla nagakarga bla, hindi ba kayo tanan ha? Dara ko sa nagakarga, pasapayan bla. Nablang nga pawala lang la. Mawigit ka dati. Sorry.
Muna bla. Kadamo sa mga basura nga magyan ta permi magpauli ko alin sa stasyon padulong sa balay ko. Damag ko permi magyan nga basura sa tong adalan, specialmente dira haling gida bla sa old airport. Pakadto gina sa Panukoy magpuli ko. May mga basura nga sinako-sako, kinarton-karton, plastic. Worse kung kaysa kay magyan mo galalaptay itong adalan. Siguro wala buro mabugkos may blang ginsudlan sa basura pagkahulog sa halin sa lakyan. Pagdagdag ti wasaag ini. Paliyog lang ha. IPM, Sir Darrell. Paliyog lang no. Kasi si Toto Horace Yap daga monitor may makahutik man da siya bla. Pwede man siya monitor. Damo sa mga salaki. Ambot ka guro din na sila gagi si Gasco bla. Kag magdulong to sa basura sa Felisa. Dahil sila gagi sa Sigasco mo. Nan, ang mga nagaula sa schedule bla nga alas 10, alas 11, alas 9. Damo gid basura gakalahulog alin sa IPM nga salakyan. Kapaliyog lang ha. Iplastar na may blang basura na kay kung ikaw nagadlagan sa dalan, kung nagamotor ka lang abi, makayasan ka gid mo. O swerte mga kakprido, kagulupi, kung di balintong ka, kaya ragisto ka dalan ang kuwan mo, ang mga basura nga nagkakawigit sa dump truck at DPS, hindi usa, hindi pa madiparahan na. Paliyog lang sa mga nagakarga, ikarga nyo ito. Para sigurado nga hindi pagid mahulog, butangan nyo sa sako, sa baba, hapinan nyo ka sako. Di ganis ang neat na bla para nga hindi magkalapalit at hindi magkalahulog. Wow, yung mga tao nung isa mag-ubra ko siya pasapayan na bla, pawala lang. Ginawa ta nakatinlo sa syudad sa Bacolod, ginawa ta nakatinlo ang highway ta kung sa may mga basuriro yung gaway pasunaid bla. Ga pinagusto lang. May lampos na sa tangkogo nila mga kalawigit ng mga basura sa dalan dahil. So, palihog lang ha, IPM ha, kay Sir Darrell da, or sa kay Sir Horace Yap da, kasi may makahutik da, dapat i-caution gid kag i-warningan gid ang mga nag-ula sang basura sa schedule nga gabi, alas 9, alas 10, or if not, alas 11. Nadiri nagagi sa highway sa Raneta, lapos dira pakadto pasulod sa Sigasco, palihog lang ha, basura nyo gid ba. Taas ko. Antes ko gali malipat, happy birthday gid kay Toto Jojo Daso, no? Nga mo sini nga barangay administrator. Birthday sa mong eh. Salamat gid sang libre nga panyapo, no? Sa kalwa ni birthday boy Jojo Daso. Ang panamyaw halin ini sa mga nagapalangga, nakabataan mo, pakadto sa apo mo, of course, halin gid sa pinalangga mo nga asawa. Happy birthday sa kay Jojo Daso. Halin man sa amon barangay kapitan, sa aton barangay kapitan na Yolanda Bibing Noble and family, nagalin man sa barangay council sang barangay Pahanukoy. Happy birthday lang da paring Jojo Daso. Enjoy your birthday. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippines, start our time alas 9:54 na. 6 minutos para bilin antes kita mag-aungot sa taklang alas 10. This time, i-check ta ato sa nga patrol to. Ang ato sa nga crosswind patrol. Liwat ta kamustahon ang sitwasyon sa Metro Bacolod. Sabado night, thanks God, i-check ta si Aksyon John Diaz. Siya sining observation report sa aton sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon dyan diya sa Patrol 2. John, may gabi. John, Piscarin. Mayang gabi, aksyon na rin, mayang gabi sa mga ka-aksyon. Ang patara-taron live kita dari sa station number 6. Kung saan may hubog dari, oh. Oo. Nagapasaway ka na gabi. Bog pa sa way. Ang balik police captain Elmer Bonilla, agapahita siguro sang iyang award ay. Si Yatag ang award. Abang ko ganun, atag bing award. Sa kagina, tapos hindi siya magaling, may ginakumod-kumod. Sa pati, tadari daw dalahigo niya, pakaroon na awardan. Antes nga mayo pa ng panimuot ni Captain Bonilla. Basta ka maglain ng panimuot sa nakaronta. Gani, Lain ang na manok katuan siya na. may manok sa nga dala, balay, pabaligaya ko sa ako, matsaga mo sa akong partner community. Ano manok na sulog? Hindi, do, ano na siguro, so na siguro yung bakali, ubog na mong. Manok ka pula? O manok ka, pula. Ano na talin-talin pa na kung gulang na? Ay, hindi, ano na niluto na? Luto na nga manok? Oo, lechon manok na ako, baligaya ko sa akon, kay, guba ko na yung motor na tumba ko, no? Diba si convert niya na sa cash kag itugong sa motor yan, di? Paano hindi matumbang motor ya kay, ano na, nang bastante na? Di na motoris na? Ari, di, ginatulog-tulog, di ka ginapa, abante-bante, ang bango ni mapatuloy na lang ang patrol, kay nalik ka rin mabungguan, di pati ka rin sa piso niyo? May mga pulis, may mga mayo pa ni Muot, kundi buligan na ni tatay da. Hindi pa ni Ubin pa. Doon Ubin ninyo pa? edad. Ha? Yung action ninyo ang edad. Basi kung kulang-kulang sa inom? Kulang ko rin. Baga ni Captain Bonilla ang kapangita. Kiniguro award dyan na likro ni Hold ko na sa kron. Tis glass shop ni sa kron mo. Dugo-dugo, alas 10 na, korupyo na o. Gani. Ginapapuli na gani. Hindi magalin. Gali ka? Saya gusto magtiner gusto. Siguro magsulod na sila Dani kron na boss. Siguro mahawasang na sa karon da, bro. Gani, damo, di lagi na si kaso si Captain Bonilla. Okay, may gindakop naman sila karon ni gabi nga mga nag-ininom sa kilid dalan sa may barangay 30. Why man ga face mask, social distancing? Why face mask, marason pa nga may ginabantayan nga budiga, para si Bonilla, bantay budiga, may naminom ka mo da, bahala, ka mo da. Kaya gindakop sila ni Sir Bonilla? Oo, rin sa po'y desk officer, ang desk officer ka pa udat, na di okay ka mga sotel, bla, mga kolekta. Mga mga kabataan pa? Hindi, may mga edad naman. May mga 40 taon, 50 taon ng edad. Pasaway pa, may edad na rin na. Pasaway, ito lang. Pila sa kabilog na? 4 din yung dakop sa 30 tao. Ang hubog diya sa guwadi sa police station, sala na Isaya. Sala na isa? Oo, naka-helmet pa sa. Captain Bonilla na, higta ko nakalat, para hindi na makalakat. May magaling ang police station 6 kay kakalmado, bla? Ang kalat bla nga higot, ang higtan sa kalat na, iyaman ng bla motor, para hindi sa kalalaga na na. Nasik ka ba disgrasya? Nakaroon ka. Bailos lang. Pangita, ginasasang karton na ako sa ulo na karoon. Imbes ka rin yung police station 6, yung mga kalmado, di mga police base, mga police station 4, 6. Gani. Sila din ni Sir Makilan, Sir Delis, sila ni Sir... Sir Delis, di duty ni Sir Delis da? Ang patrol sa Guruay. Si Sir Makilan, di ang des. Malaki na simpuan nila, Sir Makilan ang des. Si taon ka lang, pero ano ya, no, ang dolaygay lang approach. Sita dala laygay? Sita dala laygay, pero kung iban nga mga police na dinamukol. Masito na, rigtay na sila din na, bro. Kaya may kaya pa din sila ako ginapatultawa. Ginambalan man sila nga karon makagwa makamo karon. Oo. Ulat na kamo kay naka-committer na kamo sila mong magwa pa rin kamo subong ya kay rasunan lang nila nga may bantayan sila kuno. Kun di tari kung gabantay kamo tadlong ay kamo naginom. Gani man. Bantay kamo galay may inom kamo sa kidala mo musok face mask. Dubod lay magina nga mag-social distancing kung gainom. Kaya tari kung maginom kamo sulod ng blabodiga, ara na sulod sa lugar di ko patentay ang dalan. May gusto ko naglang kamo dapat siga dalan. Gani, amo na ang kung magkaon ka gani, kung gusto mo mag-inom na. Ito, sunod balay, hindi pa pakita sa kinidalan, nga nagtinapikanay. Kaya kung problema, wala po ng polis, bla. Amo nang problema. Sa ulo mo, mainom nga naglara ka pa siga dalan. Gani, tapos ang takpon ka polis, ang polis pang salaon, asus! May lang kayo mga polis sa Disbacolod, mga kalma. May naman iba sa hotel man bro, kung mga mabuot pasalamat sila kung mabuot ng polis magyan nila. Pasalamat gid sila, pero kung hindi gani, kung disgrasya. Mabuot.
Ang mga sadya gini. Okay. Garo niya gabi, ari na kami sa may, sa may area, dari sa downtown na kami, kaya nag-pull out kami from station number 6. Dari sa may downtown area, of course, sarado na gid man, no? Ang tanan nga mga establishment commercial, dari mga balalagyaan. Hawa na. Palibot kay curfew na mo, Last 10 na. kayo? Last 10 na. Alas 10 na gido, sarado na gid, bawal na ni magtinir-tinir sa mga limnan. Ba't sila puli para kung maglibot ang patrol, huwag mamadakpan, no? Kaya kung madakpan, kisa mo dito sa crash sagit. Tinir ka gid sa may prisuan. Gusto. Ganun man kabila pa kay nung kay Sir Jojo tubla kagina. Kay Jojo Daso. Happy birthday lang sir, thank you gid. Busog ka? Bosoge, pero tito nga kinato, dami pa gidama kay tito pad mo daan si Rex. Noble. Oo, si Boss Rex Noble. Oo, si Boss daan ang tupad, tapos tubang mo. Sikap. Makaw ka ginosdo kay doon na nilanayon dato si Kapitan Bibing kay Dali man. Para man si GR man, si Junior Noble, ate. Kompleto kitang birthday ni Jojo Daso. Dali kompleto, no? Pero to ko surti siya kay gigatuan gid siya. Kaya ala pa gid ng idol to gina. Ba, si Kagawad Peter, May. Gani, Si Kagawad Kabalo at tutukin na, pero wala pa kasi Kagawad Glenn to kag si mga Kagawad, Iban. pagabot, no? Oo, to si Kagawad Kabalo, ah. Ati, to sa pagabot ko ng timingan sa bato sa Gani, to sa kina eh. Kagawad Glenn, wagi kami kita ay Kagawad Glenn, ah. Basta dugay-dugay guro, ato na to. Ato na to sa? Siguro Late ya? Siguro eh. Mas Kagawad Glenn nga pa late man siya. Hindi mo pa late na Kagawad. Binakla na dito na daan siyang birthday boy, ito siyang pundador eh. Gani, kipiparahan kita sa Doon ako kita ng bakay na ni Sir Jojo to kay na. Oo. Kung kipiparahan, mayo gila kung makakadto kagid gila yon para hindi mo bala makusik ang preparasyon now. Gani. Dapat may preparasyon eh. Mayo gina ko may mga preparasyon. Mayo natin thank you kito kay doon na busog kami ito double celebration man kay Father's Day mandaan boss. Correct. Happy Father's Day at in advance action Eric. Salamat gid. Tiwag kita da. Ara na to, mo to kay na. Mo to kami to kito ganin kita. Happy Father's Day sa tanan nga mga may. Happy Father's Day kay Sir Roger Montalvo. Sir, ben kabilang. Sir, wag kita da. Wag kita da, sir. Wag kita ni Ridwan, sir. Bisa na ice cream ng tamon sa gwan sa baligaan mo, ah. Oo, no? May ice cream sa bligya ka nila, Oo, may abak ko kayo na. Abak ko, buti mo kape. Sari ko kung hindi ka alungkat sa ibo darang ice cream. Sa gwan, na tayo si banda. Oo. Sakit na gina, nagaburo-barakat. Kag sa gina, nag-plastar sa baligaan. Nagito yun. Hari man tao nga, damo ng kwarta, mabaka-baka. Bakas mo. Muna kayo, basta gahimakas ka nagapabalas, may resulta ka nga mayo. Gani, sir, was ng Sir Kromay. Ariya lang kumain sa. Nga mo. Sir Roger, happy Father's Day. Happy Father's Day kay Roger Montalvo, hindi kay Roger Goteb. Roger Goteb man eh. Roger Goteb ka na eh. Lagi Roger Goteb, galing ka may korpyo, may harap at COVID mo. Gani, baka naging nasa Roger Montalvo, Roger Goteb din na yan. Bako ay, nawagtang. Paway-way sa mga. Napaway-way sa tanay, no? Happy Father's Day in advance. Sa tanan nga at tatay, thank you mga kina. Ito birthday ni Action Felix Campanya raw. Birthday, actually birthday pa na sa Martes, maganda na ginabansi lang ah. Sa dapat di ba, ako rin, may kitres. May harap na kasugpon kayo, matiko do, libre ang panyagas, Martes mo. At yung mo ginang pinakamayo, kita tanan nga balita, in advance. Gani, at least kayo nakabansi ka na ya. Oo, nagabansi na ko to kina. Libre ka na panyapon sa Martes, libre ka na kapanyaga pa. Libre pag panyaga, mo kaya tawag nga basta special ka blado, kung kita ko sa batsoy pa may itlog. May tama pa ng utok. Importante may utok. Oo, importante may utok. Utok ka? Ha? Sino wala utok? Ate, ang ginakaon eh. Ang wala utok, amo na nakpan nga, gainom da si Katalan da. Amo git. Ang isa na mabatam nag-utok na kon. Malaga sa kronta. Malari kon bagting ni utok rekron, makalok-kalok. Ano magising yan ang ulo, hindi lang magbuka mong bago utok. Gani man, no? Para mo... Di ba kita ko sa Martis, may doble pag may isapay nga treat si Action na Felix Campanel. Tanin, sama yung gabi ng dra. Nga nagpamatis. Si Kapitan na nung gabi madaling diya, si Kapamatis, sama naka-18. Kap may gabi. Na may nag-text din sa ito, no? Nag-PM mo? Sir Abi, kung may korpyo, 10 PM, may gasing along pa di sa
Lisares Street. Yung Lisares Street man. Din dampi naman. Di na sa Lisares Street man. Basi bidyokihan dala sa may lapit sa may barangay 40. Base. Kaya may kanta-kanta. Kapag ano, gahod, guro. Biya, pitan, tumilamon, biyaw. Sila ni Marilyn, Marili. Okay. Sir, abi ko may Sir, court Bonilla, PM. monitor man eh. Singalong pa di sa Lisares Street to. Si Sir Bonilla, nagapamati man subong nga gabi. Si Sir Bonilla, monitor? Ka-monitor man. Kaya patol nila ka-monitor, actually, eh. Sir Bonilla, basi mapacheck mo ni sa Lisares Street. Pag hindi din yung Lisares Street. Makita ko lapas yung Lisares Street da. Gani, no? May gabi, may nagasingalong na ako. Gahod, guro. Oo, ilang taon binamon. Sa ginawa patrol ka Station 6 nakagamonitor na kito naka-stack up ginakulit sa sa Action Radio Bacolod tagina darang radio dial. Mga kaya nila kasi ano man sila no ati ila man ang obligasyon man kasi po si daki na nila no kaya ang dapat na maintain the reaction nga peace and order kung amo sila naman nga oras. Gani. Damo dislakyan tutubangan sa regional hospital, mga private dislakyan siguro may mga duty ni gurong kalabana, no? Mga frontliners na? Mga frontliners ni, garanta di man bla kagarantiyong bla, pwede ka dako ang mga frontliners, no? Diyo tayo dakwan, diyo tayo parking ambulance, sagwa? So, tayo lang ang ambulance, pero kalabana, Andre garanta di pakagto sa may seaport terminal, Red Go bla? Are si Sir Bonillas niya, okay pre Nate, amo nila ya, matik na ba sa Sir Bonilla ya? Hindi man tanan nga lugar, mabantayan sa pulis natin, di po kami nga nag-timbre, di ka nag-reklamo, mapareserta sa police station kung certis ma-actionan dahil bla? Yes, amo na mayo, no? Ano na yan ang ginatawag ng action information, no? Action agad Action agad. Wala yung ginapabayan nila, dara asong police, yung itik mailan ako ga-cooperate, ba ang pumuluyo? Sir Bonilla pa ya. At least makatuan. Balik ka tayo sa Action Jan Diaz, tayo mo na bala nga kung gabi na gani, kung magkanta ka mo, medyo hina lang guro ang volume da, no, hindi man bala hatag sang kuan bala perwisyo sa mga tao na luyag magpawayway Action Jan. Yes, exact action na rin ka mo na dapat ubrawan sa atong talang yung mga aksyon. Kung magsingalong ka, wala ginang kamukha mo na bala kabatik, kaya hindi magkaperwisyo sa padbalay. Hindi lagi sila nga do ipolo volume, may nga ang piyak nga barangay, ito makabati pa sang kanta nyo, may tingog nyo bala. Ani man, kay ikaw makatulog, yung tingog, the better. Pero kung makabugtaw sa tanan nga nagapakatulog na nimo, doon ang mga balahibos, klawasan, kundi disgrasya. Dapat ka. Siya ko no, lapit sa kuan, lapit ko no sa Marayo Bank. Dari galing sa may ano na. Di na ganun Marayo Bank na yun. Aneta Dampi. Sa Raneta na, sa may lapit na sa may Jollibee? Oo, sa Tabok Jollibee na. Okay. Tiara de Glosero sa may Tabok Jollibee, sir, lapit na sa may Marayo Bank, sir. I-check lang siya na. Na-actionary sa may Lupit, Blood Chart. Okay. Sa Tabok Dampi mo. Ito, ikuan lang sawayan na sa pulis natin nga kung gusto na magkalukanta, hinay-hinayo lang Hindi na Station 6, the Station 1 na actionary Way kaso, bisa naman ng station na ato na si Sir Bonilla, sige mag-responder, Sabagay, mag-coordinate tayo, Station 1, no? Sir, Station 1, siguro ka back up back up 1 eh. Back up 1 na, sige monitor man na, double check to sa may, Marayo Bank, bla. Gani, sa Lisares, kito kagaw, ginagaw sang kwanda, sang karaoke, handa. Ang isa ka back up, ari pag hindi sa may inasalan, diyo, nag-check. Gado kawan man, patrolya man. O, patrolya man, o, pakay kinapasirado na nila, gabi na eh. O, gani. Kasi ipabaligyan inasalan, di sa may lakson, dampe, bla, o. Gabri pa? Bri pa, tiyan na ng oras. Tibay na, kaya pa ningayawat. May maguro sa may nagkakanta, daya. Why di may kakanta? Kailang kiti pala fair sa tanan. Kaya sa basimento, tigil sa radar, nakitatawa naman na may gapanyapon, bla. Why naman, magapangimos naman sila. Oo, gapangimos naman sila. Sige, ganda man chance mga tao, bla nga magpangabudlay, bisa sa kadali lang, Oo, sa bagay, di mo na ganyan pulis di ari naman din bay, nga ti ang boat silingon ng mansina, nga himos lang. Pero may makabog na pilit nga dasig-dasikon na nga magkarodosmo ka madakaron. Ang ilan lang nadara ang mabantayan, kamo bala kag ti, kung makikabalo ka, balikan naman na sila sa ulihiman mong. Mayroon ako, hindi kalabay CD, da. Mayroon ako, hindi kalabay, tandaan, CD Black, libot pa sila nonoras. Matong gabi kayo nalabayan ito ni CD, sa may sigasko ko, di, ubos, gid. Ubos ako. Ayaw man kay, ang namin yung pulis mong kay action, kita mo kayo ng katuan Mambargas na yun? Mahal kasi Mambargas, bla. Naray na yun, magambal. Actually, kapila na sa waringan, sa mga tanod, na namon, kag mga kagawad, mga upod ko, sa merak, isa nga tiga bagol, bla. Ano yung bali kagawad, nuble? Sinya, kasi sinoplading pa, bla. Hindi ka
dapat magsinuplada, tandaan mo sa uli, nga tinion, kinanglan mo wala barangay clear, Correct. barangay permit, wala kinanglan mo, hindi ka magkunta-kuntada. Ma-renew ka pala sa imong negosyo, business permit, ma-delay pa na. Gani man, o tuod o, aligi di tuod ka bitsuking o. Agahod gid man. Ati, gaod, gid man ikiti sila, di daan, nara sila sa isa kalamisa, Ay gali. tapos do sa wala Tuloy na pa na sila. puli. Away pa na mga kinay ni Captain Bonilla. Hindi na dila sa ako may reaction na rek eh. Hindi okay kaso katilo siya naman to si Sir Bonilla naman to nagambal nga okay man. Way pa nagabot ang iya nga mga amenda. Ah, wala pa. Di ba sa station mo monitor sa aton. Ara nag-going ng patrol Going na. Oo, siya going na patrol ta. May mga opinon pa di ba, no? Sir Bonilla pa ya action agad niya bisan hindi iya area basta importante ma-check. Hindi ko na pag-social distancing lang. Ti aray be ikuan lang video dito ko lang sa nanta katambayo tapos dugay panilagi ng patrol station 6 ta. Ano rin na kami di stabok, kaulat-ulat, para hindi bila ma-contaminate, iba ma-contaminate. Parang hindi makuryente Hindi makuryente, ulat-ulat na kami sa punta, di ba? Lat-lataran sabi ko nung matabo na kayo makantod ng station 6 da. Ay, salamat sa informant, ha? Unang Mayo yan, kaya para magsulanda yun, ha? Actually, wala man tani sila kasi guro to perti kagahod di bla kag guro ka kwan ka perwisyo Ano sa bagay, ha? Okay man magkulukanta ka hinaya lang volume tapos magkanta ka medyo hinay lang. Oti, magabuti na. Magkanta ka nga daw nagawal dati ka nga daw araklas pasa hindi naman amo na. Ano mo to buang? Ano daw buang mo lang kanta may kanta mo do may kanta bla ka matian no. Basi mairitar ka pa ta. Kantab lang wala din. May ko si Papang Alvin, ko si Papang Nixon makanta kay guro ti mamati ka pa. Gagaloy laway daw, no? Masiling ka pa guro nga tunog-tunog ibang kanta mo ito ko nami matian. Ay, di forma. Makasiling ka pa blang pang abi mayuabi pang. Pang sulit-sulit, abi pa. Na. Mga ano pala, no? Mga Marilo, mga kantab lang, Mga kwan blang mga soft lang nga kanta bla. gani, no? Makapatulog. Mga slow rock bla slow rock. Mga kanta bla ni JM Baikin bla nga ano na Got to Believe in Magic bla na. Kanta rin, ano, ha? Ha? Ano kanta ni JM? Timson ni GM na Got to Believe in Magic. Tingala ko man kay Si Got to GM pa yan. Believe in Magic. Na. Amo na yung team song? Mga muna yung mga team song ni GM ya. Got to Believe in Magic tapos kwan maging sino ka man mga Sharon Cunita mga kanta bla. Ay, nakanta ni JM yan. Anong kanta yan ayaw? Kanta JM, akin ka na lang. Akin ka na lang ha. Akin ka na lang. Why pa na Station 6? Ay, na lang, kapag kamaga ng ilang patrol ka, no? Palilagi, alam mo nung matabo da. Dasig sila. Ati, matik na si Sir Bonilla pa nga. Matik sa Manila, yo. Damo kayo inom to sulo daw? Ati daw mga walo, gulo sa kabilungay. May mga babae, lalaki, mixklada. Sigurado, kaya basta nga pulis naton nga monitor sa Aksyon Radyo na kag makaayo pa sila na ma-responder dayo na. Ayo, lang man ako. Balo ka hindi ang tanan nga lugar sa Bacoor, di man tala bantayan, di ko may mga informant kita ko sa text station di. At least palabot sila. Ano man, Importante may action di. Action agad si Captain Boniliao. Sir, thank you very much kita. Yes, polling station number 6 on action. On action! Paigat ka muna. Kung tatil na kanta. Ano importante, pati ka kanta, liblo? Ara na. Aray na sila sa malalala tayo, basi basulot. Kaya naawag ng pulis. Aray na sila, naong sila. Tapos, mati-matian, karon nila na aray nang ipunduhan na nila. Mga kakson, ang pulis karon nga mga tinion, aray na, nagplastar na, nanaog ng isa ka pulis diri sa may passenger side, nagsulod diri sa isa ka ilimnan, nanaog man ang 5 ka mga force multiplier sa likod. Ginastorya na nila ang pila ka mga membro diri. Hinahila lang, kanta. Ang volume, hinahila. Nagpulo palapit. Kumatsak ko, mapalapit ito be. Ang bebe akso ni ka. Palapitin na lang to, Bla. Ikaw na lang palapit to. Lakta lang. Nari na kami. Ari na kami. Ara? Istorya na lang Manila. Istorya lang kulang. Hindi na pang dakpon, istorya lang. Gaway, ari na. Nagstorya, nagpalapit, nag-ayo ang pulis. Ang lain di kay pating kabalikat, nagkatap. Siling ni Madam Grace Foss niya,
Brother Randolph Pributa ga ginatamya ko lang da nya kanta abi tahom diwata na Olivia ba Ano diwata na na Olivia kanta? Hindi ko na paborito palo ni ko ni Madam Grispos ay Hindi ko nagaling familiar. dawata na Olivia ganang kwasta no hindi na ko sugpon pero lain ako sugpon sa nakaroon Okay, wala na. aran na Ayos na ako sa nireka. ha Ayos na. ate okay amo nang mayo da Okay. wala nang asawa tinalakat ng station 6 Oh, ay, gisa na. Dada lang ang kakalanda. Ha? Malakat na season 6, no? Okay, pero ti ano why na? Nag-hinay na. Wala naman nagkakanta. Hinay lang kanta kag kuan para hindi na perwisyo bla. Sara, nanirado na sila. Ano na doon ang nagkakanta? Oo, ang kalanan. Gisa Ang na ang sirana. Oo. Ate, good. Good job, police station number 6. Congratulations, Captain Elmer Bonilla. Sir, wag kita da. Ayun di purma. Si Sir Bonilla, bala? Na blessed man kay may project na sa may multi-purpose hall, da sa bala. Amo na basta ang mayo ka nga tao, damo na blessing kalabot si mo. Dahil ito sa tubangan niya, dagari mo, na ido i-bricks, bala nga daw tiles, bala gwaya. Eh, taong na dang season 6 da son. Good. Swerte, no? Thank By- you, police station number 6. Amo mo lang dang legacy nga mabilin. Amo mo na nakson dyan, amo mo na ng legacy mabilin sa isang station commander mo. Patiyon ka na? Patiyon, tatukunok ni Rex. Sa din? Sa patrol car sa station 6. Okay. Thank you, sir. Station 6, salamat ki sa inyo kapag responder Ayaw maning pati mga mga polis na to, sige lang biyong nila, no? May kung dapat dayawon ng pulis dayawon ta. Ani, Kung dapat pala ka kung dapat para kalamauton kag ano na hanuton ta ti hanuton ta eh. waswas lang, Was-was ko na mari la ko mais Mais, kundi mais, gani birahadap. Oh, ti maayagid Congratulations kay Captain Bonilla kag siya nga mga K9 Gani man, kinulayo na nila libot to, area Santa Coling, no? Oo, na, good. Naligto tayo libot sa Piakwa. Tamo dang kabatan kung kagahon nga daan. Gani, Ang membro sa to sang Ipogon. Oo. Hindi na to anay guro strike kanya do init ta subong sa bakulod. Gani, di ko Laylo na sila nay. Gani, paway to dala. Laylo na sila kag guro strike naman sa iban nga lugar sa sagwa sang bakulod eh. Ati, bantay-bantay man ang tanan dahil nga mga polis. Man. Dulo delikado man nila ani ni. Di mag-strike, no? Alang-alang naman bato na kaya may mga long arm kag short firearms mo. Ani, amakol mo, kamo na kamo ni filean kaso. Ang mapalang kaso sa inyo, isa lang katao. Sir, Ay, kung tas ang isa kay sige, wala pa rin matapos sa kaso, ito kaso naman. Ani, Sige lang, amo gana, basta station commander ka, damo ka na lulukduhon mo. ani, importante talaga sige investigation, no? Ano na importante da? Kay Ani man. biyan kontrol mo na sa pulis naman ang gusto abi nga sa kaon na balay kag patyon ng tagya way man kay mo na importante kina investigar kag kon may dalagan blang kaso Mugid, no? gagiho ang kaso No, ang importante kinauso da ginila man. sige lang Ron, actually, unang adlaw ni nagpinauli, yung mga, nagbalik ang biyahe sa mga fast craft. oy kumusta ka lang biyan sa pascrap na ito kaya to kato O, kay napagabot natin dito sa area, Oo. hindi gina mo sinakramot, nag-60 lang, 67, ang sa isa ka barko masakay sa fast craft. sa isa ka pascrap pilang capacity sang kuan pilang makarga pwede 150 ito nga, gid. 50 50% gidaksyon direct. 150 150. ati good kaya bi ko primero 60 lang makarga kaya 150 Hindi ka muna una-una nga 1 meter, gito lang distance. Buwan, iti perdi man ang kuan, perdi man ang negosyo. Ani man. Tikita mo. Ang namin dili kay wala nagpasaka sila pliti, no? Yes. Good. Nalogi klaro, gitsang ni Sir Frank Carbon sa Wisam Express. Oo. Tanan sila nga mga shipping companies bilang pag-ugyon manabi, no, sining COVID-19 pandemic nga krisis ginapangatubangan. Very good. Pero hindi na magpasaka, plitihan, kay tiga pretensya man ang mga pasero. Basta dugangan lang pasayro. Isang pasero, 50% lang. Kay bawi-bawi naman kita sina. Oo. Ati, mano, tanaya, kay pakonsuelo na sila. Oo. Bale, Sir Frank Carbon, ganit sa interview doon, Luzon na siguro alokan, kaman ka pinauli. Ati laban lipay-lipay man na sila eh. Pero, mako, tatlo ka kabulan, nagtinadig to sa lugar niyo. Anong pasada sa biyahe diyan? Apat lang bala ka trip sa isa kadlaw. Oo. Pero ang bali Sir Carbon, enough lang na kay hindi magitanan ginapanugutan nga makabiyahe mo. Sabagay. For now, may mga gina-restrict lang nga makabiyahe. Oo. Dapat may papeles kag nga bitbit. Adlaw-adlaw ang biyahe ni. Adlaw-adlaw ng biyahe. Okay na makuha na ubos-ubosin ang tanan nga mga stranded sa
Iloilo, Bacolod, Oo. vice versa. Matalalapot na nanila tanan. Matamat lang. Matamat lang. Galing kiti mo naman Sir Frank. Ah. Di pa naman batsagan, subong ka weekend. Ah. Mabatsagan pag-abot ng Lunes, kung magbalik ang trabaho, ma din naguso na. So, anong mga, para sa mga lituners na kinang wala magabati sa report mo, anong mga kinanglan mo sakay ka? Ang kinanglanon lang kung magpauli, kabi actually sa Iloilo, bla. So far, daw lagin man enough nga mga requirements diri. Okay, say man na si Iloilo, halika Iloilo pa ka to Bacolod, why man to sila requirements man gid? Ang requirements lang yung ginapangayo, ginapag-abot mo sa Bacolod. Ang papeles nga may ginasulatan ka mo dala nga health declaration card. So may form na siya nga Doon ko sila the information sheet. o the information sheet. Okay. Form na siya Oo. kung mahatag sa imo kag pirmahan mo na sa actioneric, no? Then may mga information na sa necessary. Then usually nga katabo is ang obraw na kuno subong alin pa lang digto sa Iloilo kung iya ka taga-probinsya, may another form pag ginangayatag sa imo. Kung kapuli ka sa mga banwa kag syudad sa probinsya, ha? Okay. Kung taga-syudad sa Bacolod, kay think wala daya swabbing o kung katabo nga pag kuhabi sang specimen or swab actioneric, may blood report. Okay. Kinakuha na diya swab ang mga nagapauli sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad. Banwa kag syudad. Why labot ang Bacolod iya? Wala labot. Ang Bacolod lo niya swab no? Do wala sila, hindi sila rin. Pero kung may taga Bacolod ka magabot, may nagasugat nga salakyan? Ay, mansig puli na lang. Okay. Pero ginakuhaan sila information sheet. Yes, ginakuhaan gid sila. Information. Ginahatag na nila sa Coast Guard. Okay. Bani Sir... Kung magalit magabot ka galita dyan, may ginapilapan ka tayo kung halimbawa Bacolod ka mapuli? I think kalin pa lang si Lilor, dala mo na nga ng form. Okay. Okay, hatag mo na lang pag-abot diri sa may Bacolod actioneric. Pagkatag mo, pwede ka na nung alakat, puli na. Yes, basta ma-counter-check sang Coast Guard kung anong kinanglanon pag hindi na pamangkot sa imo kagiban pa. Hindi na magka-problema nga itong syudad na, parte sa kuwan nga, basta makibutab la. Una, ang client dra, kaya ang nakatabo sa province, may swab gid sila ya. Oo. Dahil nila kung positive o negative kaya sa COVID-19. Tapos ang sa city, tapos dyan may nakapira ka kina, may nagasugat ng mga sarakyan sa ibang nga banwa. ano na actioneric, ang may nagapinauli ng LSI alin sa Guasang Western Visayas. Ano mang siningon? Ito ka bus ka na ginabot kaina. May mga pasahero nga alin Iloilo lang ang sakay sa fast craft. Oo. Ang sakay sa fast craft wala ginasugat ka-province. Away na. Sila lang masipuli. Okay. May isa kayo naganagabot nga tugo na bala nga dako nga barko nga alin sa Cagayan. Dati na yan, may sugatong na sila ya. May sugaton kay ginakabig ni high risk nga area. Correct. So kung within Western Visayas ka lang, usually wala ginasugat, kaya ginadiretso ka mo home quarantine mong. Basta mas strict home quarantine, lagi ka mo sinatag sa mga lugar. So tabo na sa tugo nga barko nga nagdungka, gipasakan sila ka ginadala to sila sa kwan. Pag-abot mismo, ang iyang province nga sa province. situation, pag-abot diri sa Bledco, diretso kasi yung swab actioneric ya. Ginagpaswaban gid sila ya, dira sa may Bledco, man nga naka-standby. Tapos? And then ka pasakay sa bus, diretso sa quarantine facility sa EB Magalona. Then Okay. yara man banwa kag syudad, nga may bus nga nagsugat, kaya nakabalo sila nga may papauli sila banwa. Then gito'y gindala na lang yan sa banwa, Manila, kaya may salakyan man nga ila. Ang nabili niya diretso sa EB Magalona, mga 30 kuno kay inay ka province of Negros Occidental. Halin sa lugar sang Cagayan di Oro. Cagayan, di Oro nga nagdungka isa to sa Bredco. Yes, actually. Anong sa kila to go? To go. To go, okay. Do ano rin labay-labay, kinamo pa na sila dulungan man pagid mong diri ang isa nga nag-stop sila sa Negros, ginapit Okay. diri, and then lain naman nga lugar. Amo na katabo medyo ang sorry to say, pero kung natonok sa rekti, ang province do ka preparado, no? Ang sa city, I don't know kung basic kulang, gid man ang facility, bla? Amo na guro nga daw wala. Kaya man kaso kung kulang facilities, ang importante, tani nga may mga magtatanit nga mga test, nga patagayon ta sa Bredco Una action na rek, Kaya bisan papulion mo sila sa ilang, halimbawa, di sa atong Bacolod, dahil particular Bacolod, kung magpulis sa ilang barangay, at least ma-monitor ang resulta sa swab test Amo ginang amo to inakibot sa ginala. Oo. Ang province may swab daw sa Bacolod, yung diretso Guao. Gani man, Even sila nga pasahero, kasi ba makibot, pura palayo lang. No, pero hindi kinakusa mabitar mo. ang even ang mga pasahero, actually, nga hindi ba aware sa mga balita dali sa Negros. Oo. Kapag katingala sila, kapamangkot sila nga sir nga may
nag-ari ni sila nga form tapos taga-swab sila ho. Oo. Kami nga wala nyo kami gina-accommodate. Okay, lain mo na ya, province niya mong. O, tiyan mo na ganyan ba nila nga wala kami ang accommodate. Ang bala sa'yo, hindi yan ka province. Bakulod ka mo nang wala kami Gani. idea sa inyo. Oo. Mo nagkakatabo, no? Kaya nga itong tanibla for the purpose of kuan naman tanibla, monitoring ng tanibla. Nag-assurance yun eh, no? Oo, kay mas maigi mo kung makuhaan sila, magluwas ka makuhaan sila detalye sa ila sila nga pagpuli, sa diri sa Bacolod, kung sila nga barangay, ano sila nga purok, sinungalan niya. At least kung ma-swab test mo ya, at least may chance makaulat ka nga ti, hulat ito kung anong resulta sa ito, amo na bla. Ano man, Kung na negative siya, ti much better, pero kung mag-positive ta, kung di ako problema ta. o gani, mo ning ginambal ko, mo ning akong prinsipyo man, hindi ta magrisgo ang pila ka mga tao sa bilog nga populasyon. Galing ka siguro ti, gahambal mo ti, pero ti siguro na nakitaan mo na sa syudad, pero nga ang pamangkot nga wala nilaging instricto mo na bla. Ani man, mo pag ginahiti, wala man tati. Di, ang atol naman na obserbasyon, tigto nakitaan. Oo. Kung implasta naton nga even, kasi hindi kita natingala, ang pasero natingala sa amo nagkakatabo, no? Ang ibang kapasero ka tingala. Oo. Oo, nga mo na nga kami gin swab, gin kuhaan information tapos gin dala gito sa ibi magalunan yung iba niya nga taga Bacolod nga wala aw mo na bla. Oo. Actually, yung mga taga-Bacolod, to ya, kung nalin sila sa Cagayan, gina-agi man sila ya sa... Oo, natural. Oo. Pauli lang na sakay sa fast scrap, oh. Oo, basta importante kung bisan taga Bacolod ka man basta nagsakay ka sa Tugo, halin ka sa ibang nga lugar, sigurado i-swab test kagid Oo. i-quarantine. Nantin ka gidya. Ti dyan ang nagalabot na sa Tugo, nga nasakay to si kina report mo, 30 kabilog. May taga Bacolod to? May harap pagin nga number for Bacolod Action Direct. Ang Nga. 30 na yung province lang na. Province na yan, nagdala to. Halimbawa, bikro kung may magabot nga Tugo, abing sakay manabi ang taga Bacolod nga lang sa Cagayan, tayo matabo. Ano kasi protocol kasi sila ya, kay outside sila sa Western Visayas. So, Ang matabo na may masugat, di sila ya eh. amo to kina kasi sa nagatindog ko na sa 4th floor na dibla. Oo, naglabay ay no. May naglabay, basta may nagdungka. Ang na Action Direct, gina-check na nila dito sa may balad ko. Nang, mayroon 2 p.m. may nagsugat dito ng city. Hindi, inibong gabi niyo. O, kita naman may bus, tapos ang rescue nga pick up. Ining gabi lang. O, ang iling nga gabi. Duga sirin pakadtot sa bread ko. Ani, nagitkatot sila sa balad ko, may gisugat, goro. Base may gisugat naman nagalabot nga mga LSI or kuan base mga halina sa ibang nga lugar. Action dyan. Okay, balik ka sa action dyan, yes, nautod siya. Base Action kung... direct? Yes, dyan. Ano no, ang aton nga sitwasyon dito. Ano nga, matano na naton si Mr. Frank Carbon, ang Sangwisam Express Action Direct. Ang nag-first day to, kalabanan sa to, itong mga na-local stranded lang ang dugayan, di sa Ilino, dugayan sa Bacolod. Oo. Ito to regular commuter. Okay. Isa pa daw mga daan sa Mongmok. No? Oo. Pero sir, sir man, ang bulk, ang kadamuon sa mga pasero, kumusta sir? Tag-70, tag-80, capacity na namon. Okay. Mga 300. Tapos tubig, tunga sa 150. Tunga lang na gagasulod sumong. Okay. Hinay kay kwan pa man weekend si do tayo ka-travel one kung weekend. Number one, why masyadante pa. Ang mga empleyado nga nag-opera sa kwanto, why pagkatabok. Oo. Ang gatamok-tamok lang niya, ang subong notice na Muntina, daw na taga-Ililo lang ang standard direct, amo man ang dito sa ilo. Sir, may ara magiging ka mo, ano? Mabalantagin na next week, lunes, mabalanta na kung mang Monday will be slowly normal na next week. Gani. Ano mga computer. Actually, si Mr. Frank Carbon sa Wisam Express. Dyan. Yan naman, Kote, niya, anong dalo ko nga papeles kay mapuli ko sa Bacolod, dali ko sa Iloilo, ari ko sa Iloilo, dulong ko bata, kung ma-eskwela ko rin eh. I-verify ko na actually after sa ang pamangkot ni ma'am. Hindi ko totally familiar sa policy. Yan, niya, Action Eric, as lang ko kung ano nga papeles ang dapat ko dalon pakadto sa Bacolod kay ari ko sa Iloilo, idulong ko lang da akon anak bali may masugat lang da sa iya sa pantalan
Amo nang hindi ko ma-confirm pero kaya nakitaan ko lang nga ginakwa sila sa Coast Guard ang ginatawag nga health declaration card. Ang health declaration card form na saya hindi na sa do ID nga type. Formas ni saya nga may mga needed information kamo dira nga isulat. Dito pa lang nadaan. Ito nila for monitoring action, Eric. Dito pa lang sila daan sila Iloilo, ma-fill up na to sila. Yes, nayatag na sa ilang nga daan. Coast Guard naman tumatag sila sa Iloilo. Yes, action, Eric. Okay. Ang kuan di ko ano matabo. Ano lang ang matabo kung ano Kung magabot sila di. Possible may ara pagidugang aw. Gani. Hindi ko sure sa policy pero i-review ko anay. Sige. Kung magbalik report, i-check natin din na liwati giplastar. Sa tot nga mga tag para mati action, Eric. So no? sa nagapamangkot diri sa pong sa aton, kung nara ka sa Iloilo, kung magpuli ka giman sa Bacolod, pagababod sa Coast Guard sa Iloilo, may matag sila sa imo nga do papel na pilapan mo na da, ang tanan-tanan nga mga pamangkot pilapan mo na da. After that, pwede ka nakapuli sa Bacolod, pero ang pamangkot, why sila masugat sila, mapuli na lang sila rekta. Mabalik na lang sila, Eric, tao. Hindi po may pagabot nila dito, wala naman sila, hindi naman sila pag-check up po, hindi ba? Yes, so mapuli sila, Eric, tao. Oo, iatag mo na nila itong ipilapan na ito sila Ilo Coast Guard to, iatag na sa Coast Guard Bacolod din, di ba? O, tag naman na nila. Why naman swab test, why naman itsitira, di ba? Tanan? Kung sa province ka, Timera. Ati province, ito hindi kayo Bacolod din sa iyo mo. Ati wala na di. Why na problema, mama? Pagkakot sa Bacolod, wala problema, makapuli ka naman din yung rekta sa balay mo. Importante mga strictly home quarantine kagid lang. Oo, ito tiyan mo na naguruhin mo, unsang ko ano, ang atiguro nga, pero sa syudad mo na eh. Kung nahalin ka sa Iloilo, pagkabot sa Bacolod, kung mo, wala na kuskus balungos, pagpuli mo sa balay mo, kung pwede lang, ang imo kagulingon, home quarantine mo eh. Ano man, para safe ka man. Hindi pala dyan, no? Oo, para safe ka man. Kasi safe ang pamilya mo, bra. Pamilya mo pa, tiwet, nakabalo nga sila imo, okay ka lang, pagabot mo sa imo bala, ginubo ka na, ginhilanat ka na, isus na ano man. Muna pinaka-purpose ng quarantine. Nasa imo ko galingon, para sa pamilya mo, para sa community, sa bilog ka Bacolod, para hindi mahulaan, hindi ka mabasulan. Ang natingala, kung nga wala ginihimo sa Bacolod, ang swab test, katulad sa ginahimo sa province. Wala na akong tingala kasi na Rex. Oo nga mo naman, dapat kasi nga ito, hindi na bala mag-laptop la. Gani man. Oo. So, wala man problem kung i-swab ka. Kaya iba, gusto ka mag-volunteer ako galingon, i-swab na lang mo. Oo, agad iti paniguro, bla, ito talaga itong istoryahan diya, ang hindi na mag-laptop mo. Isa ka balita nga ton nga nakalap karon nga gabi. Oo. Inido, correct? Yes? Wala gininagwa gilayon. May nagpabalo sa aton nga naligad nga adlaw. Niyara naman ko no, isa ka pamilya ni sila, 3 ka miyembro, asawa, bana, kag nga bata, kadaw 2 ka bulan, I think. Nga naglusot naman ko no sa area sa barangay Banaco. Lusot naman wala nagagi sa Bedco Port. Wala man nagpa-inform sa lokal nga gobyerno. Tapos na-intercept lang sa mga otoridad. Di malaki na-intercept halin action direct sa Cebu. Katulubaan ng Cebu. Anay-take kabalo ka dara ang area sang barangay Banaco, may mga baybayo na damong. Malaki na-intercept sang barangay nakitaan. Inigilingan sa Cebu kita mismo. Di makumulog na Cebu kialin. High risk na Cebu mo Cebu. Ay, iris ng Cebu. Tapos malusot ka niya gulpiada. May bata ka pa nga daan 2 ka bulan. Di malaki na intercept ang balik Kapitan Ricky Mijares. Hindi kami yung kusugot dyan yung magpuli. Display sa may purok sa may Banago. Muna mo niya. Ungis rin namon sa quarantine facility. Tigin dalagi ng isa ka pamilya? Lagi sa may isa ka quarantine facility sa Bongde. Dala sa may Kwan? Sa may Banago? Hindi. Layo-layo aksyonerek. Gano'n. Sa isa ka eskwelahan da? Eskwelahan aksyonerek. Dili sa city proper? Ang city proper na. Okay. Ito si Kapitan Ricky Mijares. Lugar na quarantine sa Mangilingan, sa City Heights. City Heights. Paano sila kuno? Paano sila nadakpan man? Kwan sila sa Purok Sherman, Sa ano nga purok ka ni Kap? Purok May Mulaton. May mulaton. Ano kuno laging sakyan, Kap? Ano ilaging sakyan? Ano ilaging sakyan pakadto di Bacolod? Bangka ko no, sa administrador ko. Okay, diin sila kuno naglabay, Kap? Pahil ako kabalo kung di sila naglabay, puti na monitor sila. Oo. Dahil sila sa may Mulaton, kagtuan sila sa akon nga BSW. Oo. Wala mo problema, willing mong sila mapakawarantin. Diin sila kuno halin, Kapaw? Sa, ni nga, ipisusin mo na ang lugar, Ahoy or ano?
Haniway. Bantayan, ano ni nga, kwento bantayan, ni hari di ka ako. Bantayan Cebu. Hindi, confirm ko na rin. Okay. Pero mo na, ang report Okay. kinamang, no, statement Oo. ni Kapitan Ricky Mijares, Oo. ay sa Cebu, confirm niya na right after, sa Cebu, man, nagalin ining tatlo, no, ang mag-asawa, ang iya bata, aksyonereka. Oo. Tanti naka-quarantine na sila, Ang gimuno ko baga blang si Luilo bla. no? Idulong ni niyang anak is Cadiz. Mapakati siya. Subot silingon, iya ka province. Siya ka province. Oh, alin sa Siluilo, ti iya ka province. Ti iya ka province sa Palisida, swab test ka. Ma-quarantine facility kasi nyo balay. Swab test ka kaga i-quarantine ka sa imo balay, no? O mga tinira kasi nyo balay aksyonerek. Sa ati guro matinir ka sa balay guro to sa anak yan eh. Mugid na matabo sina. Oh. Titi ko, ano naman lang ayon lang bala kay para hindi mabasulan sa ulihi. Hindi mapinitin siya. Titi kon okay, naman mga madulong kapulay sa babata. Sa ano mo abi, kag may masugat lang. May masugat ba kung siya nga manghod ya? Galing kay tikon magtabo kaya abi sa barko ka magsakay ka may o ano ka gina health declaration card. Oo. Tikwaon gina iya kag tikon nakwa na part ka na sa nagpauli kag iswab kagid. I-swab ka ganyan. We're talking about province, ha? O may province O, niya. kay kiti halos sa Iloilo, dulo yung bata is Cadiz. Oo. Pero may masugat sa iya nga manghod ya. Pero ti ang policy sa province, pagabot mo na sa Pierre, i-swab test ka kag ikaw mismo makagalingon mo i-home quarantine mo na lang. Oo, tapos kusugaton kay wala gid problema. Oh, way problema na sa gaton ka. Pero i-swab test ka gidya. Uptel sa gidya. Correct, okay. Kaya ang iya nga policy gid Ti ang bata yan naman guro nga sugat. Ang masugat isa ti way man problema ya. man problema action direct. Ah. Anyway, ang pinakaulit na natin update sa may Predco Port mga kakso, no? Ang sa pinakaulit nga sitwasyon. Standby lang karon ha. May drug operation na naman no, ari no kami sa area. Naman. Na naman. Ano na si DIO naman kung na station, police station. Season 2. Ah. Baka si Sir Gabana ba? Tani, Ivan, no? Update lang sa ito mga kakson karon na standby lang. Dili sa ito na matag para matipin Basi ako sa balik na bantayan. basi milyon naman ha. Ha? Basi milyon naman ha. At tikon milyon eh. Jackpot eh. Domilyonaryo na ko tani. Na kwarta eh, papayaw ka manok ka. Ano kakson na pinapasok kita tipon sa bato karong gabi. Bantayan din sa itong siga pa na pagbabalik report. Tandaan mga kakson nga isa sa mga rason sa pagdugas sa balatian sa itong lawas sa mga paguyang ko ng pagnubo sa itong mismo nga immune function. Ang mahiko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa ang hiko sa itong lawas ang may dako nga papel sa pagubas ng aton immune function. Dapat imoon simple gidamang mga kakson papaskugon kagpasan nyo ko na inyo naman nga immune function paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit sa Super Fiber. Super Fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun pa ka kakson magbakal sa Super Fiber, mismo mahimo bakal sila naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building tapat ginamang sa DHL. Namtang na makakson sa tunga-tunga sa Dalburgos kagalo Lacson sunod sa nga Bacolod. Sagsato tanan nga makakson. Subong nga panahon aton ginaproblemahan aton ginakarubahan ang COVID-19 nga balatian. Gani pa bakura ng immune system kagrakit na kon mga balatian kag mga bukol-bukol sa kalawasan. Ang solusyon nila ang pagtumara sa matagadlaw nga tanan ng Xantol Plus Gold. Ang Xantol Plus Gold mas epektibo, mas garantisado pag dinihimo gikan naman sa nakalain nga herbal extract gintingob. Ginaupod ang tanang nga puwersa para sa epektibo nga solusyon atok sa nakalain nga balatian nga inyo man ginasuprera. Magtumara sa matagadlaw nga tanan ng Xantol Plus Gold 1450 pesos ginamang mabakal sa mga butika. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz mula sa patrol sa Action sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat dyan sa imo sa report live gikan sa police station number 6. Ang pinakabahin sa Metro Bacolod gin laragway sa aton Action John Diaz. Sakay sa Patrol 2 sa Crosswind Patrol na may ginrespondira naman yung isa ka drug operation. Balikan na lang si Action John Diaz, Dugay-Dugaya. Ang report ni Action John Diaz, ginatulong sa inyo sa Kalawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libreng medical check-up, Lunes hasta Biyernes, upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors.
Kadto ilang pamasyari dalan akson GA Esteban Building, ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Dalaman mismo sa Life Extension Clinic, mabakal ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone, rekomendado sa mga medical doctors. Damo sa balatian nga dira, damo sa balatian nga napayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya produkto sang Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di ilang abutika, ilabi na nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, ikayong lawas, dulot sa vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre ka medical check-up, lunes hasta biyernes, upod sa ilikalidad nga ba medical doctors, pati na produkto ng vitamin D3, kadtoi pamasyari, dalalakson, GA Esteban Building, arad ng opisina, sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Ang report ba ni Aksyon Jan Diaz giladulong sa kalawan sang DTX 500 capsule o galia ang pagtumar sang DTX 500 capsule. Ang DTX 500 capsule may tatlo ini ka mga anti-diabetic properties, charanting nga nagpanubo sang glucose, vicin nga nagakontrolar sa imo nga blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sang insulin. Para sa mga diabetes, para ini sa inyo, tumar kita adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Aksyon. Aksyon. Radyo. May gabi dira sa kay Mama Betelao sa Binalbagan. Kamusta dira si Mama Betelao sa Binalbagan? Kabay pa nga ara lang si Mama Betelao sa kondisyon. Amo man kay Manang Bekelao, Jan Silao, comparing Nalbert Adlan, Toto John Berjud, Philip Jud, Alkim Jud, kay comparing Jekyll Jud, Ihado Aljan, Nenetlaw, mga pampos dira sa Marshall sa Binalbagan, mga gabigid, mga security guard dira, empleyado sa accounting kag sa accounting department sa Bisco Binalbagan, ga-monitor gisla sa ato na binagid ni Miss Nora Di Babildo kag ni Mr. Levi Frias. May gabi dira sa kay Rogelio Toto Catalbas Jr. Gapaurok-urok pas Toto Rogelio Catalbas Jr. So, may gabi dira sa imo sa imo dira misis kakabataan pati sa aton amigo sa Puno Lunok gapaurok-urok gid, no? Sa kay Pegasus may gabi igid si Pegasus ya wani untat pamati permis aksyon radyo, no? Si Pegasus. Amo man kay Madam Tina Mabugat, ang manager dira sang Mang Ising Nasal sa reclamation area. Sa kay Police Colonel Calixto Mabugat, ang head sang ang regional director sang RIAS diri sa Western Visayas, ga-monitor man sa inyo diri palatuntunan. May gabi dira kay Manong email kag kay Manang Nilida Lopez. Gapaurok-urok pa siya. Si Maninoy Maing kag si Maninay Chari Salvacion, sa kay Manong Mario kag Manang Linda Berdifrado, nagapaurok-urok gid pamati sa Aksyon Night Patrol program. Mo salamat gid. Sa Hong Kong, pamilya Juliasa sa Palaka Sur Valladolid ginatamyaw ko lang alin kay Gleza Juliasa sang Hong Kong. Si Mr. and Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. sang Purok Santol Mandaragan ga-monitor gid sa aton. Sa tangob ang bilog nga pamilya ni Annabel Garcia o gapaurok-urok gid, no? Salamat kay Annabel Garcia. Kag ang bilog gid nga pamilya sa area sang barangay Tangob, no? Ginatamyaw ko man dira, Happy Father's Day in advance sa kay Boy Hongko. Ang panamyaw halin sa kay Rosemary Yanson Hongko. Salamat gid kay Madam Rosemary Yanson Hongko. Gapaurok-urok gid pamati sa Action Night Patrol program, no? May gabi dira kag Happy Father's Day man
Likewise sa kay Al Pacino. Wow, puwerte si Al Pacino. Paurok-urok si Al Pacino. Puwerte. Hindi man kompleto ang gabi ako na hindi siya kuno ka pa urok-urok pamati. Diri sa inyo palatuntunan. Salamat gid sir. Ara sir, padala ko lang na buwas. Naway kita da. Kami ako lang dara si Lani kag si Angelo. Alin kay Marie Lantraya. Sa Lisares, gamonitor man sa aton si Bibing Dageya Bautista. Si Madam Marley Dimabildo. Ara man ga paurok-urok sa sini nga puluyan dira sa Binalbagan. Sa Singapore, ara man si Yeye Di Leonedas. Si Marlon si Kenya Kanyete. Idol may gabi da. Mami Elsa Berry kay Bradji Dilag. Tutok Boknoy ara man. Sa Riyadh Kingdom, Saudi Arabia, si Olive Prado Gargaritano ga monitor. Pamilya Mateo da sa Mansilingan. Tinatamya kamo ni Verna Flor Icoli Mateo. Si Ronald Florentino ga monitor man naman. Toto Boni Corpos da may gabigid no sa mga Corpos pamilya dira sa Barangay Kabuga. Tinatamya kamo dira ni Toto Boni Corpos. Philip Laurente may gabigid. Pamilya Awing da sa Hermelinda Homes Mansilingan. Alin kay Sammy Roger Awing ang panamyaw. San Vicente Binalbagan, nara si Corazon Villasis Gayo. Ga monitor man. Ga paurok-urok man pamati sa Action Night Patrol. Sa kay classmate Tess Norico Isidro. Tess Norico Isidirio. Ga monitor gisaton. Salamat gid meta. Sa kay Shelmay Catalan. Mrs. Jodette Calves Pamposa and family. Action Eric, salamat gid wala na sound na aksyonan gid ang isa ka karinderya diri sa Lisares. Adlaw gabi ang antos namon sang sound pwede man hinay lang. Ti good. Ati tika-tikaon da kada gabi ni kuana. Ni Captain Bonilian dang ng lugar na da. Bibing Tagiya Bautista may gabi gid. Sakay Sir Randil Alohado da may gabi kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey. Tamya ko lang si Jabel Mama Dalumpines. Mama Carmen dira sa Dahog, Tabunan Bagog. Tamya ka mo dira ni Randil Alohado. Sa Mansilingan, ara si Danilo Obaldo, ga monitor man si Ana Andrea Famoso, si Julian Montuya, si Elizabeth Gamala. Salamat gid. Sa kay Jean Osisera sa Hong Kong. Sa Hong Kong, Singapore ni sa kliya. Gapa urok-urok kid, no? Brother Randolph Ributa. Tinatamyaw kagid ni Madam Grace Foss. Salamat gid kay Leticia Hapitana. Sa Barangay Panokoy, ara si Gerald Emilia. Gerald Emilia, bata ni guro ni Kwanay. Ninong Edgar Emilia ay. Kay Mrs. Emilia da sa Purok Arcidos da. Ang Mrs. ni Ninong Edgar Emilia, ga monitor. Giti ni si Gerald Emilia, guro ba si bata yan eh. Lisa Joy Ilon Amoroso, mayong gabi gida. Tanya ko lang ako mabuot ka mapisan nga husband si Geoffrey Mayuni Amoroso. Boys, Toto Bernard Sivabaw. Tidlaw mo ta kay Toto Bernard Sivabaw. Si Eberlinda, ako si Eberlyn Miranda. Tanya lang si Kisha Andrea. Good evening, Action Rick. Happy Father's Day sa imo para buwas. Kag sa amon man Spider Papa nga si Junjun Garcia. Alin kay Annabel Garcia.
Si Jongski Cavaliero, tamyaw lang sa tatay, advance happy Father's Day. Wilson Tihidor, sakay Marili. Tamyaw ko lang si Papa Enrique Sobaldo Jr., advance happy Father's Day. Alin kay Kisha Luis Sobaldo. No? Kay RG Roberto Lamis, mayong gabigid ha. Sa Pontevedra, si Rini Colantes ga monitor. Barangay 2 sa Poblacion La Carlota City, ga monitor sa aton si Elmer Almurato, si Wilson Tihidor Araman. Good evening, Action Eric. Just a friendly advice sa mga amigo tada nga kung magmotor kamo hindi mag-drive kay basi halitan nyo pa ang iban. Nakainom ni Gurumbo Chilingon ni Sir Ricardo Asintista, no, ga monitor gid amigo ni kuani ni Engineer Arthur Normandy, no, sang barangay Takuling, no. Patamyaw ko da sa asawa ko, birthday ya subong mayong gabi. Jonah Muralia. Again, Toto Bernard Sibada, may gabi, Allen Transporto. Sakay Allen Transporto sa Barangay Kubay, diba, Masbil. Mga angels ko, si AG, si Joy Joy, si Linlin. Tatay Moroy, Nanay Leti, Mama Idna Lapar. Alin kay Allen Transporto. Kanya ko lang bana ko, Sami Alib. Kagbata ko si John kag si Mark. Kanang nga tatay sang country home si Stepania. Advance happy Father's Day kay Ging Alib. Si Gerald Florentino sa Guy City, siling ni RG Roberto Lamis. Sige, Emmy Esmeralda Dolido, mayong gab-igid. Pamati igid, no. Happy Father's Day lang sa bana ko dira sa Isla Nauwing, Gimaras watching Kuala Lumpur, Casey Andrea. Sakay Puingo. Sakay Puingo, mayong gabi. Si Liberty Villa Espin. Kamyaw lang mayong gabi si Narisa Villa Espin. Liberty Binitin na Ubaldo, ginatamyaw yung tanan ng mga fathers. Amo man si Chubby Martin Uy. Salamat gid kay classmate Tess Norico Isidirio, no? Salamat man kay Corazon Villasis Gayo. Kay Pare Boy Hongko, happy Father's Day in advance. Alin kay Armando Cabilis and family. Oy, kay Pare Armando Cabilis da, advance happy Father's Day, masay mo buwas pare. Jennifer Berdin Gonzaga, Hiniminea, Araman. Hello lang sa batch itito sang FIMHS, dira sa Valladolid, alin kay Everlyn Miranda. Tamyaw ko lang si Rosie Cordoba, sa Riyadh, Saudi Arabia, alin kay Danilo Bundad. Subong man kay Pare Rex Noble, kay Peter Noble, kay Manong Itong Carrera, tanan advance happy Father's Day. Alin na kay Paring Armando Cabilis and family sang Canada, no? Pamilya Sofia Lim sang Sivio Silay, kinatamyaw kamo ni Jeffrey Sofia. Punta Taytay Abiliar Regalado kag Herbasio family. Alin kay Tiray Regalado Avillar. Naga-monitor man sa aton sini nga pagpangalagad diri sa inyo palatuntunan. Ay, perti. Si John ko, big frontliner. Pamyawi lang si Papa William Dispoho. Advance happy Father's Day. Alin na kay John Covid, frontliner. Marialda Street, Barangay Tangob, happy Father's Day, good evening. Alin kay Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa. Nga padayon nagasuporta kag nagapamati
sa Aksyon Radyo Bacolod. Ay, puwerti. Salamat gid sa inyong pagsuporta kag pagpadayon pamati sa Action Night Patrol Program. Ay, puwerti. Sakay Norman kag Morina Alvarado and family sang Barangay Pahanokoy Tiara Sawah. Ga paurok-urok siya pamati sa Action Night Patrol Program, no? Balik kita pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Ang balitang ito. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa... Aksyon Night Patrol Field Reports. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Pabalik diri sa atong pagpangalagad, may gabi dira sa kay Amor Ballesteros, Nonifara. Happy Father's Day to Dennis Pompirada and Diego Iglea. Happy Father's Day sa akong papa, Johnny Dumagat, sang Barangay Salvacion, Victoria City, watching from Pakistan. Jade Francisco. Mr. and Mrs. Saldiri Stone and the family, happy listening.
Balikan ta si Action John Diaz sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon! Night Patrol Field Report! Action John sa balikan report at please come back. Okay, John? Action John? Okay. Balikan ta si Action. Doon ka pang kinam-kinam si Action John. Timo pa. No? Balikan ta si Action John diya sa aton sining Patrol 2. Action John, please come back. Yes, sorry, pasensya, no, kay tiari kang sulod sang puloy-an. Malagtapos naman diri ang inventory. Okay. May nakita mga duwa ka bulto. Kung magduwa ka bulto, mga 10 grams. May mga medium size. May tatlo mga medium size. May tatlo man ka mga palabak ng plastic sachets ang ginasuspetsuhan sa buo. May mga recoveries. Dari karon nga gabi sa police station number 2. Okay. Dari sila bypass operation. Again, patigayon sa may Eroreco subdivision. Sa Kopinisang Barangay Mandalagan. Sulad sang Bacolod Action Eric. Duwa dari ang mga nagkaradakpan sa mga kapulisan. Makabig ini sa tanan mga newly identified level targets ng mga kapulisan. Ginaset nila kung inibra sila nga duwa korektado sa pila ka mga bypass operation nga una naging patigayon sa mga kapulisan dra sa area sa station number 2 gid mismo. Kay kulang taon ining Barangay Mandalagan sakop na ini sa nga police station number 3 o galing kay Corriente Goroba nagkalabot na ding operation nila sa area sang Eroreco subdivision Action Eric, no. So diri sulod wa ka lalaki dinadakman actually diri sa lugar rin sa isa ka boarding house, no. Ang puloy-an gid mismo sa pamilya sa isa ka manadakpan ang subject nila nga nagayo si Police Major Sherlock Gabana sa station number 2 nga for the meantime sa mga gabi din ay pagpangalanan kay may isa sila ka gina-follow up aging operation balay ni nila hindi may aras gila dala doy sa boarding house dito sa gin partner sa ilang pamilya sa likod sa puloy-an action na Eric. May upo di sa nga isa ka tambokon nga lalaki gina-check pa naton kung ano sining background diya kay dito sa sulod at isa magwaabi naghinunanon ang barangay Kagawad may duwa na ka mga barangay Kagawad actually tatlo na sila may isa pa gid bahay ka barangay Kagawad action Eric and then ang mga kapulisan sa station number 2 sa mga possible consequences nga pagkatabangon sining mga nagkadakpan sa bypass operation karon nga gabi action Eric. And update kita kayo may nakuha kita nga report from Police Captain Armelin Vargas ang police station number 8. May isa ka lalaki ang naghikog bago gilamang the area sang barangay Tangob to be exact I think it's Purok Paghidait barangay Tangob Action Eric. Okay. Wala pa nato na balaan kung nagid ang pamaagi sining persona so yaman nga paghikog pero tiara nagahamyangon sa gilid sang dalan. Amo nang initial report pa lang atong ginabaton kay ato pa sa area ining mga kapulisan sang police station number 8 nagapatigayon sang investigasyon. So from na pinamang sabay tigikan sila mismo sa bypass operation sa police station number 2 ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz so nasa sa action sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa mga report. Congratulations sa another bypass operations sa police station number 2 led by Police Major Sherlock Cabana for job well done, no? Tipacity may nasining drug operation plus ang report na may naghikog dira sa area sang Barangay Tangob sa atong kapulisan dira led by Police Captain Armelin Vargas ara na sa area nga nagapangusisa sining kaso sang ginaligar nga paghikog. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sa maron Action Night Patrol program Sabado night. Magatako piniti poraryo. Balik din ng Lunes, same time, same station. Ato sa mga patrol unit reporters in action nga napalagad karong gabi. Action John Diaz back to back sa ato kapiloto. Action Nino Bogina. News Center Action Dale Salazar. Technical partner Studio A Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up sa Security Guard Tunog Banwa. Back to back kay Security Guard Campaner with IT Expert Action JM Bikin.
Transmitter Control Tower sa Barangay Talog, Ciudad Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico, back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa ngala sa mga Station Manager Aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director Aksyon Rex Cantong, ang ilagat ang kurman Action Patrol Program, Lunes, Tub-Tub, Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagkasaling adios, amigos, hasta la vista, ayaw gid makalipata, antes magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilang ko kwerpo sa Action Radio Bacolod. Advance Happy Father's Day sa tanan-tanan nga mga amay. Una sa balita, una sa aksyon, happy weekend sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita.